Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи аҵара министр Хана Гәныԥҳаи Гагра араион ахада Иура Ҳагәышьи ргәаҭарақәа хацдыркит Бзыԥҭа ақыҭала. Аспорт иахьӡарақәа рыла аԥхьаҟа Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ ахьӡ ҭызгало аҵаҩцәа рзы иаадыртит абаҩрҵәыратә зал. Гагра араион ахадара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны, аҭыԥантәи ашкол хәыҷқәа ампыл ахьдырхәмарша аҭыԥ роуит. Уи азы ажәытәтәи рбганы аҿыц ргылан. Аԥснынтә, егьырҭ ареспубликақәа рҿынтәгьы иааны абраҟа аицлабрақәа мҩаԥырго Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа шәыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит, Бзыԥаа рыхьӡала, аҭаацәа рыхьӡала, арс абри еиԥш иҟоу ахыбра ҳаззыргылаз. Аԥхьа лымкаала дыргылан исҳәарц сҭахуп Хагәышь Иури Лев-иԥа, аҵара аминистр Гәынба Хана Владимир-иԥҳа. Иахьеи уахеи аусура апроцесс рылаԥш ахын, акы агхар ҳәа ишәон. Сгәы иаанагоит, абри аспортзал аганаҿы иҟоуп аполиа, иацырҵап ҳәа, ашьапылампыл иахьыхәмаруа, лёгкая атлетика ахьыҟарҵо, мини-футбольное поле ахьыҟарҵо. Сара издыруеит, Иури Лев-иԥа иӡбызар, игәҭакы сшынаигӡо. 10 шықәса инреиҳаны ашкол хәыҷқәа абаҩрҵәыра ахьымҩаԥыргоз азал рымамызт, амра аныԥхоз адәахьы ихәмаруан умҳәозар. Ажәытәтәи аҿы ахәмарра акәым, баша игәаӷьны узыҩналарымызт. Шьҭарнахыс араҟа иҩнеиуеит ашкол хәыҷқәа рыбжьы. Ари аус зызку абиԥарақәа реиҵааӡара аус, ргәалаҟазаара, ргәамч аизырҳара аусоуп. Ижәбоит ари азал, ҿыцла аиҭашьақәыргылара акәымкәа, ҿыцла иргылоуп. Ас еиԥш иҟоу аспорт залқәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо даара имаҷуп. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ас еиԥш аус назыгӡаз, изыдызкылаз администрациа аиҳабыра знапы алахәыз зегьы. Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 500-к рҿынӡа ахәыҷқәа. Сынтәа актәи аклассқәа ҩба рыдыркылеит. Урҭ рҵара шымҩаԥысуа гәеиҭарц дара рахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада. Аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, арҵаҩцәа ирҳәо хашәҵала, шәанацәа, шәабацәа ирҳәо алеишәа нажәгӡала, аԥсҭазаараҟны зегьы бзианы ишәԥылоит. Даҽазнык ақәҿиара дуӡӡақәа, аманшәалара. Убасгьы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҭыԥан ирбан аетнографиатә музеи, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа раҳаҭыр азы еиҿкаау ауадеи. Уҭоурых узымдыркәа аԥеиԥшгьы уоуӡом. Ҭабуп шәџьабаа азы, ари ҳахьӡырҳәагақәа, иара ақыҭа иалҵыз ахьӡырҳәагақәа рыхьӡ наунагӡа акамыршәразы даара акыр иаԥсоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Анаҩс Аԥсны Ахада иусутә ныҟәара иацҵо даҭааит ақалақь Пицунда. Ахыркәшарахь инеиуеит аинвестпрограммала аӡыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча ҿыц. Иара аргылара напаркушьҭак рҵуеит, аха иахьа уажәраанӡа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ахархәарахь ирыҭамызт. Имаҷымкәа ауадаҩрақәа зцыз ахәыҷбаҳча аартра азгәаҭоуп иааиуа ашықәсазы. Бадра Гәынба ауадақәа дырҩнаԥшит, игәеиҭеит ахәыҟаҵарҭа аҭагылазаашьа, убасгьы аӡыԥхарҭақәа дрызхьаԥшит. Чтобы сдать, надо объект до конца довести, до логического конца, чтобы он был готов полностью. Многострадальный садик, в конце концов, в конце концов, надо сделать так, чтобы в этом году этот детский сад мы сдали. Значит, надо будет создать рабочую группу, которая будет принимать, значит, детский садик. Поручения, уксы даны, определённые средства тоже вложены. Убасгьы Пицунда ақалақь аҿы иаарласны аргылара нап аркхоит аспорткомплекс. Иара еиҿкаахоит акыр шықәса аус зымуа ашкол ахаҭыԥан. Уи ахыбра еиҭаваргылахоит даҽа хыбрак. Аҭыԥан рыҽазыҟарҵалоит аспортсменцәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла. Гагра араион ахарџьала аусурақәа еиҿкаахоит. Убасгьы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аспорткомплекс аргылараҿы ареспубликатә биуџьет аҟынтәигьы ацхыраара шроуа. В принципе, здесь можно, да, если приглашать команды, спортсменов, чтобы они располагались здесь. Над этим тоже, да, думаем, чтобы сделать здесь. Это как комплекс, где можно проводить и спортивные мероприятия, и сборы, значит, команд. Пока ориентировочно, сейчас могу ошибиться, но 250-300 миллионов — это общая стоимость всего этого предприятия. Комплекса. Да. Ну, я думаю, что и району не просто будет реализовать такой довольно-таки амбициозный проект. Давайте поступим следующим образом. Значит, какую-то часть затрат республиканский бюджет возьмёт на себя, чтобы это реализовалось более быстро, своевременно, потому что я считаю, что в центре города Пицунды, ну, не могут стоять ни в коем случае в таком виде и в таком состоянии объекты. Бадра Гәынба иусуратә ныҟәара иацҵоз еиҭашьақәыргылара иаҿу Пицундатәи акультура аҩны даҭааит. Иара аҩныҵҟа акыр шықәсқәа раԥхьа амцакра ҟалахьан. Уи иахҟьаны ахыб аӡы ацәцо иалагахьан, уимоу ауадақәа ирыҩналон, зегь ԥхасҭанатәуа. Уи зегьы рҽеиразы Гагра араион абиуџьет аҟынтәи иахҭынҵан 44 миллион мааҭ аԥара. Уажә иара ара дгылоуп азыҳәан акәӡам изысҳәо, аха абри 22 шықәса ирҭагӡаны абри аиҭашьақәыргылара згәаӷьыз абри ауаҩ иоуп, ҭабуп ҳәа иасҳәоит, Пицунда ҳахьӡалаз зегьы ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Абри иаажәбоз зегьы абри еиҭарҿыцны, абри мышкызны ҳахәыҷқәа ааганы абра аԥсуа кәашашьа дҳарҵо, аԥсуа ашәаҳәашьа дҳарҵо, абас агәахәара ду ҳамоуп. Уажә ҳара Пицунда, уажә аума ҟаҳамҵазаргьы, абри аҟазара знапы алаку ауаа абра ҩыџьа-хҩык, Пицунда рыҷкәынцәа, иахьа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо зыхьӡ здыруа, раԥхьатәи ршьаҿақәа аброуп иахьыҟарҵоз азыҳәан, абри традицианы иҟалар сҭахуп. Изхысҳәаауа, абри аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Иури Львов-иԥа, аус ду ҳзыҟауҵеит. Сгәы иаанагоит, Иури Льова-иԥа идикылаз ақәҵара, абри аиҭашьақәыргылара азҵаара. Ҳан еиԥш хыҵакы рҭоуп ҳкультура, ҳҟазара знапы алаку, абиԥарақәа еиҵазааӡахьоугьы ахьӡырҳәага дуқәа ыҟоуп, убарҭ рышьҭахь инеиуа аҿар рааӡара аус азы даара акыр иаԥсоуп, иҟаҵоу иашоуп. Пицундатәи акультуратә ҩнаҿы асцена аҟаҵара иаҿуп, аҭыԥан макьанаӡа аусурақәа цоит. Аԥсны Ахада ирбан абжьыҭаҩырҭатә уадаҟынтәи асцена зеиԥшрахо. Хыԥхьаӡарала иуԥхьаӡозар шаҟаҩ кәода? Уажә абри асовет мчра аныҟаз 327 кәон. Аха абыржәы еиҭарагьы абри аурыс иҳәашьа замерқәа аныҟаҳҵоз, 400-ҩык рҿынӡа иҳаркратәы ҳауп. Убри хәыҷык иааиҵаҳхыр ҳҭахуп. Асцена аҵаулара ус аколлективқәа ықәгыларатәы илшара. Абри афилармониа аҵкьыс идууп. Абыржәы асцена? Ааи, абри 12 амоуп абас, шәахьахәаԥшуа, аҵаулара амоуп 10. Убасгьы Лӡаатәи актәи абжьаратә школ аҿы аргылара иаҿуп ҩ-хагылак змоу ахыбра ҿыц ашкол аганаҿы. Уаҟа иҟалоит ахәыҷқәа ракрыфарҭеи актәи зали. Ари аргылара иақәхраџьын 37 миллион мааҭ. 300 квадратов один этаж и 300 второй. Здесь столовая и наверху актовый зал. Вот эти окна, потом со временем, когда уже под финиш будем выходить, двери встанут, что внизу, что наверху, и будет сплошной коридор сюда выход. 37 миллионов рублей, 15 миллионов уже выделено подрядчикам на эти работы. До конца года мы должны закончить работы с крышей, с окнами. Аҿыц крыфарҭеи азали реиҿкаара алыршахеит Гагра араионтә биуџьет аҟынтәи. Уаанӡа ахәыҷқәа акрахьырфоз ауада ахаҿра бааԥсын, актәи залгьы даараӡа иҭшәан. Нас ишыжәбо еиԥш, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, иаразнак рызегьы иҩнагаланы аныҳәқәа рымҩаԥгара ҳцәуадаҩуп. Уажә уамак ҳрацәаӡоуп сызҳәом, аха ақыҭа ашкол изламаруа ала. Хымԥада, уажәы актовый зал иаҳзышәыргыло ҳара ҳзыҳәан даараӡа ихәарҭа дууп. Нас ари ҩ-класск алҳхп ҳәа усгьы планла иҳамоуп, нас ҳаԥхьаҟа. Лӡаатәи ашкол ахәыҷқәа абзиараз ҳәа раҳәо, Аԥсны Ахада ддәықәлеит Лӡаа ақыҭан аҭыԥантәи аклуб ахьыҟаз ашҟа. Араҟа ҿыцны ашьҭыхра иаҿуп акультуратә ҩны. Уи азы иазалхуп 74 миллион мааҭ. Ашықәс нҵәаанӡа ахыб ада аҭыӡқәа шьҭыхны иалгароуп ҳәа азгәарҭеит Гагра араион анапхгара. Анаҩс Бадра Гәынба даҭааит Гагра ақалақь абаӡгақәа рымҩала иҟоу зеиҭашьақәыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча. Иара ихадоу ахыб азныжьны, аганахьала ҿыцны иаддыргылеит ахәыҟаҵарҭа ахьыҟало ахыбра. Уи ахаҿы актә зал ҟалоит. Ахәыҷбаҳча уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, иаанхаз маҷуп. Уажәазы акҿыҩратә маругақәа ирзыԥшуп, ахәыҷқәа рзы шәҭыԥк азгәаҭоуп. Данный садик очень необходим сегодня, критически необходим городу. А когда сроки окончания работ? В 26-м году мы запускаем его. Анаҩс Бадра Гәынба даҭааит Гагратәи асанитартә-епидемиологиатә станциа. Аҭыԥан аӡи афатә аалыҵқәеи еиуеиԥшым анализқәа рыла игәарҭоит. Астанциа иахҭынҵан 21 миллион мааҭ, аханатә ишыҟази уажәи еиҿурԥшуазар, зҽызыԥсахыз рацәоуп. Иара хымз ҵуеит аус ауеижьҭеи. Арахь иадцаалоит аҭыԥантәи анхаҩцәеи анаплакқәеи. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.